رمضان أقبل فالقلوب مريضة. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана вайна ма-хаъара, вай къоман турпалхо, сий долу къонах Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобал дойла, дӀакхелхина. Цунна леррина вай къам, вай мохк къизаллера, баланера хьалхадаккхар бахьана хилла волуш волу турпалхо ву иза вай къоман паччахьо, Ахьмад-Хьаьжин фондера, тӀаккха цуьнан нанас Айманис догӀуш сагӀанаш ду. Мухьаммад уммат, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, паргӀатдаккхар доьхуш, вай къам, вай мохк ларбар, Ӏалашбар доьхуш, лазар балех тахана Шалинский районе 4000 гали дама, оццул шекар, котам, картол, ох, иштта продукт ю кхаьчча, дуккха а мискачу нахана чукхочуш рицкъ ду тахана. Цу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вай паччахьан нийят кхочушдеш, Ахьмад-Хьаьжин тӀера а, цуьнан цӀийнан охӀлун тӀера а, вай къомана а, вай махкана а тӀера Дала къобал сагӀа дойла. Паччахьо Ахьмад-Хьаьжин фондера, иштта вай хьалхара паччахь Ахьмад-Хьаьжин тӀера а, иштта вайна тӀебеана болуш болу бала тӀера а доьхуш, сагӀанаш ду догӀуш, гӀоза а йиллаш, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала къобал сагӀа йойла. Вай паччахьо, цуьнан нанас арабаьккхинарг онда некъ бу хӀокху еана йолу хӀокху халчу муьрехь оцу кепара сагӀа даккхар. Делан къинхетам бу, Дала къобалдойла кхуза. Делан къинхетам бу уьш болуш гӀийла мискачу нахана хӀокху кепара тахана гӀо дан церан йиш хилар, тхан бала церан кхачарна. Рамзани, оцу Аймани Дала къобалдойла. Массо а хӀуманна яа юьтуш, Дала сагӀа йойла церан. Ахьмад-Хьаьжин сий кхочуш, Рамзан тӀе, Аймани, массарна тӀера Дала сагӀа йойла и сий кхочуш. Айманина, Рамзана Дала къобал сагӀа йойла, дика гӀуллакх до цара, мискачу нахана гӀо деш. Ахьмад-Хьаьжин цӀа фондера продукт яийтина шуна. Дала сагӀа йойла, деш марха баттахь йоуьйтуш юкъара догӀуш дац Аймани, Рамзани. ХӀара вай паччахьо Ахьмад-Хьаьжин фондера даийтина сагӀа ду, вай паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобал дойла цунна тӀера. СагӀа йойла церан Рамзан Ахмадовича, Аймани, везан Дела, веза хан чохь доккха сагӀа доккхуш бу уьш хала хан юккъера. Дела реза хуьлийла Рамзанна а, вацахьара йиш яцара, Айманина а Дела реза хуьлийла. Дала могуш-маьрша лелабойла уьш, везан Дела, воккха Дела ахь. Дала сагӀа а йойла церан, везан Дела, шаьш мел лелориг. Ахьмад-Хьаьжин фондера сагӀа хӀума яьхьна шуна, картол, ох, гарза, даьтта, дама, хӀума. Ахьмад-Хьаьжин тӀера Дала къобал сагӀа йойла. Дала сагӀа йойла Рамзан, Аймани. Аша деш дерг доккха накъосталла ду шуна. Вай еза хан ю. Дала рицкъ ма эшадойла шуна. Дала къобал сагӀа йойла. Вай Ахьмад-Хьаьжин фондера вай паччахьо догӀуш сагӀанаш ду. Вай хьалхара паччахь Ахьмад-Хьаьжин тӀера а Дала гӀазот къобал дойла. Вай мехкан нанна Айманина, вай паччахьна Рамзанна, цара дерриг доккха гӀуллакх ду мискачу нахана гӀо деш. Ахьмад-Хьаьжин сий кхачош, Дала ша сагӀа йойла церан. Тхуна доккха хӀума ду тахана деш дина, тӀедогӀу санна доцуш Ӏаш долу.